Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat bertemu sekali lagi dalam majlis ilmu tentang pertanyaan siapakah wali-wali Allah. Bahagian yang keempat. Panjang pembahasan tentang wali-wali Allah. Yang pertama kita bahas siapa itu wali-wali Allah dan apa syarat-syaratnya. Yang kedua, bagaimana seharusnya sikap umat Islam terhadap para wali. Kita mesti sanjung mereka, respect mereka, hormat mereka, tapi dengan syarat jangan keterlaluan. Bahagian yang ketiga, kalau tidak salah, wali-wali Allah dalam pandangan golongan musyrikin. Wali-wali Allah dalam pandangan golongan musyrikin. Nah, bahagian keempat ini, bahagian terakhir, kita akan bahas bermula dari halaman 218, buku Jawaban Tepat Terhadap Soalan Kubur, yaitu tentang mengapa para wali dan orang-orang saleh disembah. Mengapa para wali atau orang-orang saleh itu disembah? Pembahasan ini sangat mustahak. Pembahasan ini sangat penting. Sikap inilah sebenarnya yang telah menyebabkan munculnya syirik pertama kali di atas muka bumi. Syirik terjadi di atas muka bumi bukan karena mencaci orang-orang saleh, tetapi mereka menyanjung dengan sanjungan yang keterlaluan terhadap orang-orang saleh. Akhirnya muncullah syirik pertama kali di zaman Nabi Nuh. Baik, kita teruskan. Karena sungguh banyak poin-poin yang akan kita bahas pada petang ini. Semuanya kalau tidak salah ada 19 poin. 19 poin yang berkaitan dengan mengapa wali atau para saleh disembah. Sebagaimana kita sama-sama maklum bahawa menyembah orang saleh hukumnya syirik. Malah kita berani mengatakan justru itulah sebab pertama syirik pertama muncul di atas muka bumi. Bukan mencaci orang saleh, tapi menyanjung yang keterlaluan. Oleh sebab itu, kalau ingin menyanjung orang saleh tak salah. Tapi bila dah keterlaluan, bahaya. Semua kita tahu, syirik adalah dosa yang paling besar dari semua dosa besar. Sehingga ia satu-satunya dosa yang Allah tidak berkenan untuk memaafkannya di akhirat nanti, apabila seseorang itu mati dalam syirik.
Lihat muka surat 219. Di antara jenis syirik yang diharamkan oleh Allah ialah beribadat kepada para wali dan orang-orang salihin. Mungkin kita dengar agak aneh. Beribadat kepada orang saleh, Pak Ustaz? Beribadat kepada wali-wali? Bukan Ustaz yang cakap? Coba dengar apa kata Allah, apa firman Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو Subhanahu amma yushrikun. Mereka menjadikan orang-orang alimnya. Mereka menjadikan orang-orang alim mereka dan rahib-rahib mereka sebagai Tuhan selain Allah. Dan juga mereka mempertuhankan Al-Masih putra Maryam. Padahal mereka hanya disuruh menyembah Tuhan yang Maha Esa. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah selain Dia. Maha suci Allah dari mereka persekutukan. Maha suci Allah daripada apa yang mereka syirikkan. Maksudnya, mereka mematuhi ajaran-ajaran orang-orang alim. Mereka mematuhi ajaran-ajaran rahib-rahib mereka secara membuta tuli. Walaupun orang alim dan rahib-rahib itu menyuruh mereka berbuat maksiat atau mengharamkan yang halal dan menghalalkan yang haram, mereka ikut saja. Ini pada asalnya sifat orang kafir Yahudi dan Nasrani. Tapi sifat itu kadang-kadang ada di sesetengah kalangan umat Islam yang menyanjung kiainya keterlaluan, yang menyanjung alim ulamanya, tuan gurunya keterlaluan, menyanjung habaib, habib-habib keterlaluan, disuruh ke kuburan, berdoa di atas kuburan tertentu yang dianggap keramat atau wali, ikut saja secara membuta tuli. Itu namanya ibadat. Ikut di sini dengan makna ibadat. Ketika ayat ini turun, surat Taha ayat 31, Udi bin Hatim, seorang sahabat Nabi, yang latar belakangnya beragama Nasrani Kristian. Dia inilah dalam riwayat lain, setelah memeluk Islam masih lagi memakai salib, lontin, kalung di dadanya daripada emas. Udi bin Hatim. Bagus juga kisah ini kita tahu. Lalu begitu Nabi sallallahu alaihi wasallam nampak Udi bin Hatim setelah memeluk Islam masih memakai salib, apa kata Nabi? Campakkan olehmu berhala yang ada di dadamu itu. Nabi gunakan istilah salib ini, yang di kalung ini, berhala.
campakkan berhala yang ada di dadamunya itu. Begitu benci Nabi dengan salib. Sebab ada keyakinan kononnya Isa mati di tiang salib. Itu semua bercanggah dengan keyakinan Islam. Bagi Islam, Nabi Isa diselamatkan oleh Allah, diangkat ke langit. Sampai hari ini beliau belum meninggal dunia lagi, belum wafat. Sebab menjelang kiamat, Nabi Isa akan turun ke bumi. Setelah itu baru terjadinya kiamat. Nah, udi yang sama ini, ketika turun ayat tadi, mereka telah mengambil ulama-ulama mereka sebagai Tuhan yang mereka sembah selain daripada Allah. Udi datang. Ya Rasulullah, sebagaimana Tuhan maklum, saya dulu kan Nasrani Kristian. Kami orang-orang Kristian dulu tidak pun menyembah pendeta kami, pastor kami, alim ulama kami. Mengapa ayat ini, ayat 31 surat Taha menyebut orang Nasrani, Yahudi menyembah orang-orang alim mereka? Coba dengar penjelasan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, wahai Adi, jangan salah faham. Yang dimaksudkan menyembah di sini bukan maknanya sujud rukuk di depan pemimpin agama kamu. Tetapi apabila Allah Subhanahu wa taala sebut dalam kitab Taurat ke, Injil ke, sesuatu hukum haram daripada Allah, lalu ulama-ulama kamu robah hukum yang haram menjadi halal, lalu kamu sebagai follower turut menghalalkannya. Tak kisah dengan apa yang Allah kata haram, pokoknya ulama cakap halal, atau Allah sebut hukumnya sesuatu itu halal, lalu ulama kamu pula mengatakan dia haram, lalu kamu sebagai follower, pengikut, ikut saja mengharamkan sebagaimana yang diharamkan oleh para ulama kamu. Ini yang Allah maksudkan dengan makna mereka telah menyembah. Ustaz buat contoh. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah halalkan jual beli dan Allah haramkan riba. Clear. Riba hukumnya haram. Jelas. Taruhlah umpamanya 100-200 tahun yang akan datang, ada dari kalangan ulama Islam mengatakan, oh hari ini riba sudah tidak haram lagi, halal hukumnya. Lalu pengikutnya ulama itu turut menghalalkan haram yang Allah riba dalam Al-Quran, yang Allah haramkan riba itu dalam Quran. Ulama tersebut mengatakan halal sekarang. Lalu andai kata dari kalangan umat Islam ikut pandangan ulama tersebut, orang tersebut bermakna telah menyembah ulama tersebut. Contoh. Dan itu belum berlaku lagi. Sekedar contoh. Jadi yang dimaksudkan menyembah tidak semestinya rukuk, sujud di depan seseorang. Pak Kiai Anu cakap begini. Pak Kiai Anu cakap begini. Lalu ikut saja.
Padahal itu bila dipadankan dengan ayat Quran bercanggah. Bermakna anda telah menyembah ulama tersebut. Hari ini bermacam-macam kita tengok arahan dari kalangan para ulama yang kita ikut saja. Bila baca umpamanya salawat ini sebanyak 80 kali, 80 tahun dosamu diampuni oleh Allah. Ikut saja, padahal itu hadis palsu. Ustaz ditanya tadi, betulkah Ustaz membagi bulan Ramadan ini kepada 3 bahagian? Awalnya rahmat, 10 pertamanya, 10 yang di tengah maghfirah, ampunan daripada Allah, dan 10 terakhir itqum minan nar, yaitu pembebasan manusia dari api neraka. Hadirin dan hadirat, hadis itu hadis dhaif, bukan hadis yang sahih. Walaupun dalam bulan Ramadan itu banyak rahmat, banyak ampunan dan pembebasan manusia dari api neraka, betul? Tapi membagi-bagi itu hadisnya dhaif. Jangan disebarkan. Lain halnya bila kita berdoa kepada Allah pada bulan Ramadan ini khasnya. Allahumma ja'alni min utaqaika minan nar. Ya Allah, masukkanlah kami, masukkanlah aku, atau Allahumma ja'alna, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang Engkau bebaskan daripada api neraka. Kata Nabi, manusia yang seharusnya masuk neraka kelak, bila dia doa itu, dia dikeluarkan oleh Allah daripada orang yang masuk ke dalam neraka. Sebagaimana kita sama-sama maklumkan, saat ini belum ada yang masuk neraka, tapi senarainya itu sudah ada di sisi Allah. Sejak azali lagi. A masuk syurga, B masuk syurga, C masuk neraka. Allah dah tahu dah. Itu sebabnya banyak-banyak kita berdoa. Allahumma ja'alni, kalau seorang diri, kalau kita hendak rangkumkan dengan suami, isteri, anak-anak, ibu bapa dan cucu cicit, baca dengan Allahumma ja'alna min utaqaika minan nar. Utaqa maknanya orang-orang yang dibebaskan daripada api neraka. Yang itu sahih. Di sini perlunya kita. Ada pula yang mengatakan, bila baca salamun qawlan min rabbir rahim, Allahumma firli warhamni, lebih kurang macam itu, garanti semua hajatnya akan dikabulkan oleh Allah. Lebih-lebih lagi bila dibaca di antara 2 khatib Jumaat, 2 khutbah Jumaat. Ingat, itu bukan datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apalagi sampai mengatakan garanti semua hajatnya akan dikabulkan oleh Allah. Tidak pernah datang dari Nabi. Ingat, bila kita dah belajar tentang mutaba'ah, ikut Nabi, ada kaitannya dengan timing. Timing itu Nabi yang menetapkan. Kita pula katakan di antara 2 khutbah. Siapa awak menetapkan di antara 2 khutbah? Garanti akan dikabulkan oleh Allah. Pakai istilah garanti lagi. Kalau Nabi yang cakap satu hal juga. Allahu Akbar. Nampak bahawa belajar agama ni bersumberkan Quran dan Sunnah sangat mustahak. Sebab Nabi memberi jaminan, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu, wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Okey, itu maknanya tadi. Udi diberitahu oleh Rasulullah
Yang dimaksudkan kamu itu menyembah kamu punya pendeta atau alim ulama kamu dulunya, bukan maknanya rukuk dan sujud. Tetapi ikut saja apa yang dia cakap, walaupun itu bercanggah dengan kitab yang Allah turunkan dari langit. Okey. Sekarang kita ingin lihat pula beberapa sebab musyrikin menyembah para wali dan para salihin. Apa sebab? Orang-orang kafir dulunya digolongkan sebagai menyembah para wali, menyembah orang-orang saleh. Kita perlu ambil tahu, ini ada 19 poin. Ustaz tak pasti apakah dapat kita selesaikan 19 poin. Itu sebabnya izinkan Ustaz untuk menjelaskannya secara bebas, bukan dengan cara membaca. Paling-paling yang dibaca ini poin-poinnya saja. Bukan 1, 2, 3, 19. Masa hanya ada lebih kurang 40 minit. InsyaAllah Allah beri keizinan untuk itu. Agama Islam beribadat hanya kepada Allah yang Maha Esa. Ingat, itu namanya tauhid, uluhiyah. Kita menyembah hanya pada Allah, tanpa menyekutukan Allah dengan apa dan siapapun juga. Tidak dengan api, tidak dengan malaikat, tidak dengan jin, tidak dengan wali-wali. Tidak. Hatta tidak dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad tidak boleh disembah. Begitu tinggi kedudukannya, Nabi Muhammad tidak boleh kita beribadat kepadanya. Tapi kalau taat mengikut, yes. Ketaatan kepada Allah dengan ketaatan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama betul. Sebab Nabi hanya penyampai saja. Adapun agama musyrikin, selain mereka menyembah Allah, mereka juga menyembah para wali. Musyrikin menyembah orang-orang saleh. Apakah sebabnya mereka menyembah para wali dan salihin selain daripada menyembah Allah? Mengapa? Mengapa? Yang kadang-kadang sifat tersebut ada pada setengah orang Islam. Sebagaimana yang Ustaz contohkan tadi. Di bawah ini akan dipaparkan. Berikut ini akan didedahkan beberapa sebab utama mengapa mereka mempersekutukan Allah. Sebagaimana yang didedahkan oleh Allah dalam Al-Quranul Karim. Bukan Nabi. Bukan alim ulama. Allah sendiri yang dedahkan dalam Al-Quran. Itu sebabnya kita perlu tahu apakah perkara-perkara tersebut supaya kita boleh waspada dan berhati-hati. Udai selalu golongan tertentu tuduh. Apalah Pak Ustaz Abdullah Yassin ni, tak ada yang keluar dari mulutnya kecuali syirik bid'ah, syirik bid'ah, syirik bid'ah. Bagus kalau Ustaz sebutkan saja sebabnya mengapa. Syirik dan bid'ah inilah penyebab utama semua amal saleh ditolak. Dengan syirik, hancur segala amal saleh. Tak percaya? Lihat ayat 65 Az-Zumar. La in asyrakta la yahbatanna amalu. Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amalanmu. Walau 50 kali naik haji. Walau 100 kali dah pergi umrah. Walaupun iftar as-saimin, memberi makan orang yang berpuasa 1 juta orang gara-gara syirik,
hancur musnah. Itu makna ayat 65 Az-Zumar. Yang kedua, bila beribadat tidak ikut cara Nabi yang disebut dengan bid'ah, hancur lagi. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Siapa buat amalan tidak ikut cara kami, kata Nabi, ditolak. Ini rahasianya. Selalu keluar syirik, jauhi. Bid'ah, jauhi. Kita sebut syirik bukan maknanya suka-suka hati, tapi ayat Quran yang menyebut. Kita sebut bid'ah bukan suka-suka hati, karena kita belajar sunnah Nabi tidak macam itu. Kalau ingin tahu rahasianya, itu rahasianya. Segala-galanya mesti kita padankan dengan kalamullah dan kalamur Rasul. Okey. Sebab yang pertama, mereka menduga bahawa para wali dan salihin juga adalah Tuhan selain Allah. Tuhan sekalian alam. Pada ayatnya Pak Ustaz, Allah cakap, Allah berfirman dalam surat Nuh, menceritakan tentang sikap umat Nabi Nuh yang telah berbuat syirik. Karena mereka beranggapan orang-orang saleh tersebut juga adalah Tuhan yang mesti mereka sembah. Ini ayatnya. Wa qalu la tadharunna alihatakum. Umat Nabi Nuh berkata, jangan kamu tinggalkan Tuhan-Tuhan kamu itu. Kemudian dijelaskan, wala tadharunna wadda wala suwa'a wala yaghutsa wa ya'uqa wa nasra. Jangan kamu tinggalkan Tuhan-Tuhanmu yang bernama Wadda, Suwa'a, Yaghuts, Ya'uq, Nasra. Semua itu adalah nama-nama orang saleh. Selain menyembah Allah, orang alim yang menamanya Nasr, Ya'uq, Nasra, semuanya itu juga jangan kamu tinggalkan. Bukankah itu membawa makna syirik? Sila baca apa makna Wadda, Suwa'a, Ya'uq. Maksud Wadda, Suwa', Yaghuts, Ya'uq dan Nasr adalah nama orang-orang saleh di zaman Nabi Nuh. Itu pun mereka sembah. Sembah dengan makna patuh saja apa yang mereka cakap. Mensucikan orang-orang saleh secara keterlaluan. Yang kedua, sebab yang kedua, mereka berkeyakinan bahawa dengan bertawassul kepada para wali dan orang-orang salihin itu dapat mendekatkan diri mereka kepada Allah. Tawassul. Gunakan orang-orang saleh yang telah meninggal dunia, disebut-sebut namanya, supaya doa mereka cepat kabul. Apa bezanya dengan setengah umat Islam berkat Syekh Abdul Qadir Jailani, berkat Syekh Rifai, berkat Syekh Sanusi, berkat Syekh Badawi, berkat Syekh Rifai, berkat. Tetapi kalau bertawassul melalui orang-orang saleh yang masih hidup, itu boleh. Pak Ustaz, tolong doakan anak saya akan melahirkan anak esok. Tolong doakan Pak Ustaz supaya lancar dan selamat ibu dan baby. Boleh? Yang penting orang yang kita minta agar didoakan itu masih hidup. Ini namanya tawasul melalui doa orang-orang saleh yang masih hidup. Bukan berkat Syekh Abdul Qadir Jailani yang telah sekian lama meninggal dunia kita sebut-sebut. No. Betul tak? Berapa banyak dari kalangan umat Islam hari ini yang masih lagi amalkan itu. Khasnya bagi mereka yang ikut ajaran
tarikat-tarikat tertentu. Sebab yang ketiga, mereka menyangka bahawa Allah SWT justru yang menyuruh mereka agar bertawasul dengan para wali dan salihin. Mereka tuduh Allah yang suruh bertawasul dengan orang-orang saleh. Memang ada dalam Al-Quran Allah sebut, tapi mereka salah dalam menafsirkannya. Apa kata Allah? Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Hei orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan carilah jalan yang mendekatkan diri kepadanya. Carilah jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah dan berjihadlah pada jalannya supaya kamu mendapat keberuntungan. Padahal yang dimaksudkan dengan al-wasilah di sini, dekatkanlah dirimu kepada Allah dengan melakukan apa yang Allah sukai. Itu sebabnya tawasul yang dibolehkan dalam agama dengan menyebut banyak-banyak nama Allah sebelum berdoa. Contoh yang pernah kita sebut ketika membahas nama Allah Al-Hayyu dan Al-Qayyum. Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith. Yes. Ya Rahman ya Rahim irhamni. Ya Razzaq urzuqni. Wahai Allah yang melimpahkan rezeki, limpahkanlah rezekimu kepadaku. Wahai Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, kasihi dan sayangilah daku. Yes. Satu. Yang kedua, kita bertawasul kepada Allah dengan apa yang Allah suka. Yaitu kita baca dulu Al-Quran, Al-Kahfi ke, Al-Mulk ke, Al-Waqi'ah ke, Yasin ke. Setelah itu berdoa, Ya Allah, aku bertawasul kepadamu dengan amal-amal saleh yang telah aku lakukan. Seperti bacaanku tadi terhadap surat Yasin, bacaanku terhadap surat Al-Waqi'ah, bacaanku terhadap surat Al-Mulk. Kiranya engkau kabulkanlah segala hajatku. Kiranya engkau permudahkanlah kelahiran anak perempuanku, anak yang ketiga, agar selamat ibu dan anak birahmatika ya Rahman. Boleh. Ini namanya ibadat. Membaca Quran itu ibadat. Atau bersedekah dulu, itu ibadat. Lalu bertawasul dengan menyebut amal saleh yang kita telah buat kepada Allah, Allah suka. Tapi sebut pada Allah ya. Ya Allah, sudah menjadi amalanku puasa sunat Kamis, Isnin dan Khamis. Ya Allah, sudah menjadi amalanku setiap malam aku tahajud dan witir. Kiranya engkau selamatkanlah suamiku yang sedang bepergian. Pergi dan balik dalam keadaan selamat. Boleh? Itu namanya amal saleh. Dan yang ketiga, bertawasul kepada Allah melalui doa orang-orang saleh yang masih hidup. Seperti contoh tadi. Bukan dengan menyebut nama wali-wali yang sudah wafat sekian lama. Mereka salah memahami ayat Quran. Nah, sekarang kita teruskan dengan sebab yang keempat. Lihat muka surat 228. Mereka meyakini bahwa para wali dan orang-orang salihin yang mereka puja dan sanjung itu dapat memberi mereka syafaat atau pertolongan. Allahu Akbar. Beranggapan bahwa orang-orang saleh dapat memberi syafaat kepada pengikut, ini satu keyakinan yang sangat bercanggah. Kita tak nafikan adanya syafaat.
yaitu pertolongan nanti di akhirat dengan izin Allah. Terutama syafaat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangankan kepada wali-wali orang-orang saleh, minta syafaat kepada Nabi Muhammad pun tak boleh. Ustaz buat contoh. Kita datang ke Madinah. Di atas kuburan Nabi kita memohon, "Ya Rasulullah, berilah aku syafaatmu." Tak boleh. Minta mesti kepada Allah, bukan pada Nabi. Minta kepada Nabi itu bermakna bercanggah dengan statement kita minima 17 kali dalam sehari. Wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu, hanya pada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Siapa Engkau di sini? Allah. Nah, sekarang kita pula minta pada Nabi Muhammad di atas kuburannya, "Ya Rasulullah, berilah aku syafaatmu." Syirik. Tetapi lain halnya, minta syafaat juga agar dapat syafaat Nabi Muhammad, tapi bahasanya perlu diperbetulkan. "Ya Allah, ya Tuhanku, masukkanlah aku ke dalam golongan orang-orang yang layak mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Yes, yang ini boleh. Tapi mesti betul addressnya. "Ya Allah, ya Tuhanku," bukan "Ya Muhammad." Lihat tu, sedikit saja sudah boleh bawa syirik. Dan tak perlu pergi ke Madinah di atas kuburan Nabi mengajukan doa itu. Di sini, di Kuala Lumpur, di mana saja, mohon pada Allah, "Ya Rabb, oh Tuhan, masukkanlah aku ke dalam golongan orang-orang yang layak mendapat syafaat Nabi Muhammad di akhirat nanti." Yes, yang itu betul. Jangan "Ya Muhammad." Kalau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih hidup, "Ya Rasulullah, tolong doakan saya supaya saya nanti layak mendapat syafaat Tuhan di akhirat nanti." Yes, boleh, sebab baginda masih hidup. Apabila baginda telah wafat, no. Nah, minta kepada Nabi setelah baginda wafat saja tak boleh. Apalagi terhadap golongan yang lebih rendah derajatnya daripada Nabi. Jangankan kepada wali ini, wali itu, "Ya Abu Bakar" pun tak boleh, "Ya Umar" pun tak boleh. Setelah beliau semua wafat, tak boleh. Sebab itu bercanggah dengan makna "wa iyyaka nasta'in." Itu sebabnya kalau ada peluang membeli buku sangat bagus, buku yang dikarang oleh Imam Ibnul Qayyim. 3 jilid. Setiap jilid setebal ini. 3 kali. Dalam bahasa Arab lagi. Namanya Madarijus Salikin. Jalan menuju Allah. Madarijus Salikin. Lebih kurang makna bebasnya jalan-jalan menuju Allah. Tahu tak apa yang dibahas oleh 3 jilid kitab tersebut? Yang dibahas hanya 1 ayat Quran saja, yaitu "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Dikarang sampai 3 jilid setebal itu. Menunjukkan bahawa jangan tersalah memahami "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Okey. Nah, sekarang yang kelima. Mereka beranggapan bahawa para wali mempunyai kemampuan untuk turut serta mengatur dan mentadbir alam ini. Mendakwa kononnya dukun itu atau pawang itu dapat mengalih hujan. Maknanya dia telah menyekutukan Allah dari sudut rububiyah.
dapat membuat dia murah rezeki. Kononnya mendakwa ada orang-orang tertentu dari kalangan wali-wali yang mempunyai kemampuan untuk turut serta mengatur dan mentadbir alam ini. Sedangkan orang-orang musyrikin zaman jahiliyah, syiriknya tak seteruk itu. Dalam Al-Quran Allah sebut, "Wa may yudabbirul amr fasayaquluna Allah." Bila kau tanya kepada penyembah-penyembah berhala, siapa yang mentadbir alam ini, mengatur dan mengurus alam ini? Mereka akan jawab, Allah. Kita hari ini mendakwa, oh si fulan boleh atur. Bila patutnya hujan, bila patutnya panas. No, syirik. Bukan Ustaz cakap, Allah yang cakap. Sebab yang keenam, mereka beranggapan kononnya para wali dan para salihin mempunyai kuasa mendatangkan manfaat dan menolak mudarat. Ini Allah Subhanahu wa taala sendiri sebut. Hatta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak dapat memberi kita manfaat dan tidak dapat menolak mudarat dari kita. Itu sebabnya kita dianjurkan membaca doa Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bila itu dibaca, insya-Allah kita akan terhindar daripada malapetaka. Hadis sahih. Itu sebabnya dalam riwayat dikatakan bahawa Khalid ibn Walid yang mendapat gelaran singa Allah ketika dia dicabar oleh orang Yahudi. Ini first class racun. Minum olehmu, wahai Khalid ibn Walid. Kalau engkau punya Tuhan yang engkau sembah boleh menyelamatkanmu, minum racun first class ini. Cabaran Yahudi disahut oleh Khalid ibn Walid. Mari. Lalu dia baca dulu Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'. Bersama dengan Allah, tidak ada satu pun yang dapat memudaratkan aku, sama ada yang di langit atau yang di bumi. Itu maknanya. Lalu diminum racun tersebut. Sedikit pun tidak ada apa-apa kesan. Itu sebabnya apabila kita bimbang orang gunakan guna-guna racun, dadah, sabu, dimasukkan pil yang dapat membuat kita jadi pingsan. Baca Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Doa tersebut Ustaz sebut dalam buku I'tikaf, dalam buku doa dan zikir, dalam buku wirid Rasulullah, dalam buku munajat, semuanya ada doa tersebut. Sebab dia termasuk doa yang sangat penting. Okey, berikutnya yang keenam. Mereka beranggapan kononnya para wali dan salihin mempunyai kuasa mendatangkan manfaat dan menolak mudarat. Ini lagi. Yang ketujuh, mereka berkeyakinan bahawa para wali dan orang-orang saleh mampu menghilangkan kesusahan dan juga mampu memindahkan bencana dan malapetaka. Oh, bukan pada dia tapi kepada orang lain. Kalau ada keyakinan macam itu, syirik. Sama ada kepercayaan itu terhadap bomo ke, sama ada kepercayaan terhadap perkara itu kepada ustaz ke, wali ke, kiai ke, syirik hukumnya.
sebab tidak ada yang dapat memberi manfaat dan menolak mudarat kecuali hanya Allah Azza wa Jalla. Sebab yang ke-8. 8 maknanya baru setengah. 8 baru 16. 9 baru setengah. Mereka berkeyakinan bahawa para wali dapat mengabulkan doa. Ini satu lagi. Padahal Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah kamu kepadaku, akan kukabulkan doamu. Beranggapan orang-orang saleh dapat mengabulkan doa, bercanggah lagi. Sebab itu bermakna kita telah memberi hak Allah kepada wali. Yang ke-9, mereka mengira bahawa para wali mengetahui perkara-perkara gaib. Nah, hadirin dan hadirat, siapa baca ini, garanti Allah akan kabulkan. Padahal tidak datang dari Nabi berita tersebut. Pasti Allah kabulkan. Pengkabulan itu perkara gaib. Lain halnya kalau itu berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagai contoh umpamanya, apabila kamu bangkit dari tidur, lalu kamu ucap, Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma ighfirli. Dengan membaca itu, Allah akan kabulkan doa. Bila setelah itu kamu ambil uduk pula salat tahajud witir, Allah pasti terima kamu punya salat. Allah akan kabul hajat-hajatmu. Hadis sahih, Nabi yang cakap, yes. Yang itu yes. Tapi kalau hanya bercakap, oh Kiai Anu cakap begitu, oh wali itu cakap begitu, Habib itu cakap begitu, no. Ustaz itu cakap begitu, no. Tapi kalau umpamanya sekedar amalan-amalan yang dia pernah lakukan dan ternyata dengan melakukan amalan tertentu kabul doanya, lalu diperturunkan, amalkan ini. Ini pengalaman Ustaz. Ustaz buat contoh. Ustaz pernah diinterview untuk memasuki satu-satu universiti. Agak gugup hati. Tapi mohon pada Allah, dengan membaca 3 kali surat Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, hingga akhir 3 kali. Sambil berdoa, mudah-mudahan Allah beri ketenangan. Selesai saja 3 kali Qul huwallahu ahad, 3 kali sampai akhir. Tiba-tiba tenang. Tidak ada gup. Tak ada. Tenang. Kemudian interview, menjawab dengan lancar. Lalu Ustaz perturunkan pada anak-anak bila interview. Ustaz pernah perturunkan kepada jemaah kalau ada interview, anak-anak menjawab soalan gugup, menggelabah, baca. Itu namanya amal mujarrabat. Mujarrabat maknanya amal yang pernah dicoba oleh seseorang, lalu diperturunkan. Dan jangan kata itu dari Rasulullah. Yang itu boleh. Yang itu namanya amal mujarrab. Pengkabulan satu-satu doa itu, bila amal-amal tertentu, pada waktu-waktu tertentu, mesti makbul. Itu sudah boleh membawa kepada syirik.
Sebab yang mengetahui perkara ghaib hanya Allah. Yang kedua, Rasulullah. Itu pun namanya ghaib idhafi. Allah mengetahui perkara ghaib namanya ghaib hakiki. Rasulullah mengetahui ghaib itu namanya ghaib idhafi. Karena baginda terima wahyu daripada Allah. Yang ke-10, mereka mendakwa bahawa barang siapa yang mengambil para wali sebagai sembahannya, nescaya mereka mampu menyampaikan mereka kepada kebahagiaan yang hakiki. Bila dia patuh sepatuh-patuhnya dengan seseorang, lalu orang yang dia patuhi itu pasti kelak di akhirat akan tolong dia, bawa dia ke syurga. Syirik lagi. Ini dah keterlaluan. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, bukanlah sekali-kali amalmu yang memasukkan kamu ke dalam syurga. Sahabat bertanya, apakah Tuhan juga demikian? Bukan amal Tuhan memasukkan Tuhan ke dalam syurga? Wala ana, bukan aku juga. Yang akan masukkan aku ke dalam syurga adalah Allah. Ini pula wali. Banyak baca ayat Quran, fahami. Banyak baca hadis Nabi dan fahami. Dia akan dapat membentuk diri kita menjadi orang yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ke-11, mereka mendakwa bahawa jalan untuk menuju kepada keredaan Allah boleh ditempuh melalui beberapa jalan. Mendakwa jalan menuju Allah boleh ditempuh melalui beberapa jalan salah. Ustaz ada sebut sebelum ini. Prinsip dalam Islam ada dua. Tauhidullahi wahdah, sembahlah Allah yang Maha Esa, jangan buat syirik. Satu. Yang kedua, tauhidut tariqi ilaihi, lalui satu jalan saja menuju Allah, iaitu jalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cara puasa, cara salat, cara haji, cara wukuf, cara tawaf, cara sa'i, semua cara itu mesti ikut cara Nabi Muhammad. Bukan banyak cara. Itu sebabnya kata Imam Asy-Syafi'i, imam kita, andai kata pendapat aku bercanggah dengan hadis Nabi yang sahih, campak olehmu pendapatku ke tembok, ambil hadis yang sahih. Apa maknanya? Imam Syafi'i pun tak pernah declare, buat statement, kononnya beliau itu betul semua. No. Statement itu menunjukkan secara tidak langsung beliau ingin mengatakan aku juga tidak maksum. Ustaz ulang sekali lagi. Andai kata pendapatku bercanggah dengan hadis yang sahih, campak ke tembok pendapatku dan ambil hadis yang sahih. Apa maknanya? Imam Syafi'i. Kita pula kiai ini, kiai itu cakapnya kita ikut saja. No. Lebih-lebih lagi jika bercanggah dengan ayat Quran dan sunnah Nabi. Ustaz batasi ya, pandangan ulama, habib ke, kiai ke, jika bercanggah itu yang kita mesti jauhi. Bila selari, ikuti. Ikuti. Sebab yang ke-12, mereka juga mendakwa bahawa sesiapa yang tidak mempunyai wali, barang siapa yang tidak mempunyai wali tertentu untuk diikuti, niscaya dia tidak akan sampai ke jalan Allah. Allahu Akbar. Bagi kita bukan jalan wali. Jalan menuju Allah adalah jalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cara yang telah ditetapkan yang dipanggil dengan syariat. Syariat puasa, saat haji, syariat umrah. Semuanya nama syariat. Bukan ditetapkan oleh wali-wali tertentu. Sebab yang ke-13, mereka mengira bahawa sikap membuta tuli para pengikut dan menerima saja ucapan dan amalan para wali
adalah menjadi syarat untuk mendapat redha Allah. Nah, ini lagi teruk. Untuk mendapat redha Allah, awak mesti ikut wali-wali tertentu. Tak pernah ada statement itu daripada Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ada statement dari Nabi, man ata'ani faqad ata' Allah. Siapa taat padaku bermakna dia taat pada Allah. Wa man asani faqad asallah. Siapa yang ingkar terhadap syariatku bermakna dia telah ingkar terhadap Allah. Bukan wali, tapi Rasulullah yang punya peranan itu. Yang ke-14, mereka menyangka bahawa sihir, perdukunan, dan perkara luar biasa lainnya sebagai tanda kekeramatan wali. Oh. Hadirin dan hadirat, Ustaz dah sebut beberapa kali, syarat untuk jadi wali ada dua saja berdasarkan ayat 63, 62 dan 63 dari surat Yunus. Iaitu pertama iman, yang kedua taqwa. Menurut akidah Ahlussunnah wal Jamaah, dapat melakukan perkara-perkara aneh dan luar biasa bukan menjadi syarat untuk jadi wali Allah. Tidak. Nah, mereka pula mengatakan, mereka menyangka sihir, perdukunan, dukun, perkara luar biasa yang dapat dilakukan oleh seseorang, itu menunjukkan keramatnya seseorang. Oh, kalau begitu si Sami, kalau hari Deepavali atau Taifusam, baring di atas paku-paku yang tajam, sedikit pun tak luka, wali jugakah itu? Memang kita tak nafikan perkara luar biasa yang dipanggil dengan khawariqul adah terdapat dari kalangan umat Islam. Kalau perkara luar biasa itu muncul dari seorang nabi atau rasul, namanya mukjizat. Kalau perkara itu muncul dengan izin Allah dari kalangan orang-orang yang iman dan takwa, itu namanya karamah. Kita panggil dengan keramat. Mungkin, tapi itu bukan syarat untuk jadi karamah. Adapun perkara-perkara luar biasa yang dilakukan oleh orang-orang kafir atau orang-orang Islam yang melakukan amal-amal syirik, minta bantuan jin, itu namanya sihir. Sihir perkara luar biasa juga. Tapi sihir itu adalah syirik. Jadi tak boleh pakai balun begitu saja. Sebab yang ke-15, mereka menyangka bahawa membina masjid berdekatan dengan kuburan orang-orang saleh sebagai tanda, sebagai salah satu cara untuk mendekatkan diri mereka kepada Allah. Padahal kita semua tahu dan belajar pada buku 2 Akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Menjadikan kuburan sebagai masjid antara lain menanam atau mengkebumikan orang-orang tertentu berdekatan dengan masjid. Dia termasuk ke dalam boleh merosakkan akidah. Sebab masjid itu tempat kita beribadat hanya pada Allah. Ketika sujud, itu adalah timing ketika yang kita sangat hampir dengan Allah. Bila berdekatan dengan masjid pula ada kuburan anu, dah mula bercabang. Kecuali kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini bab lain. Kita telah bahas dengan panjang lebar. Karena setiap nabi dikuburkan di mana beliau wafat. Adapun tentang kubur Umar
Abu Bakar dan Umar yang terletak di samping kuburan Nabi terdapat di dalam Masjid Nabawi, ijma' ulama. Jangan dibongkar. Itu dikecualikan. Tetapi selain itu tak boleh. Kemudian poin berikutnya iaitu yang ke-15. Maaf. Rupanya bukan 19 tapi 15. Ustaz ulang sekali lagi. Mereka menyangka bahawa membina masjid berdekatan dengan kuburan salah satu cara untuk mendekatkan diri pada Allah. Ini sangat salah. Sangat salah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini saja yang dapat Ustaz sampaikan untuk petang ini. Kita akhiri dengan doa. Mudah-mudahan doa orang yang berpuasa, apalagi sudah dekat dengan berbuka, sangat makbul. Nabi yang sebut dalam hadisnya yang sahih. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna du'aana wa salatana wa siyamana. Ya Allah, terimalah doa kami, terimalah salat kami, dan terimalah puasa kami. Wa qiyamana, terimalah qiyam kami, qiyam Ramadan. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada hari ini kami telah didedahkan 15 poin yang boleh mengakibatkan syirik, yaitu sifat keterlaluan memuja dan menyanjung orang-orang saleh. Sebagaimana yang Engkau telah jelaskan dalam Al-Quran. Rupanya kami baru tahu, ya Allah, sikap kami yang selama ini terlalu menyanjung orang-orang alim, sampai kami anggap semua yang mereka kata itu adalah benar. Padahal apabila kami selusuri dan halusi ayat-ayat Quran-Mu, baru kami tahu bahawa itu sebenarnya adalah sifat orang-orang musyrikin zaman dahulu yang semestinya kami jauhi. Allahumma inna nastaghfiruka Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah, kami mohon redha-Mu dan syurga, dan hindarkanlah kami daripada api neraka. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar, dan kami mohon dilindungi dari murka-Mu dan api neraka. Allahumma ja'alna min utaqaika minan nar. Allahumma ja'alna min utaqaika minan nar. Allahumma ja'alna min ibadika min utaqaika minan nar. Ya Allah, masukkanlah kami semua, wa auladana, anak-anak kami, cucu-cucu kami, zuriat kami, ibu bapa kami, termasuk ke dalam golongan orang-orang yang Engkau bebaskan daripada api neraka. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.